Rhys. Bon dia, Elen. Bon dia, Dwi'n ti nawr? Ie, da iawn, ti'n okay? Mor neis weld chdi. A ti? Tŵ edrych fe, my dydd? Ie, Deb. O, yes. Travelling in style fyd. Mae di'n tren ta tram? Tram. Tram. Ie. Mae diactio yn rama cŵl S4C cleddau, di bod yn zombie efo Brad Pitt yn World War Z, a rwan mae'n sirenu fel detective yng nghyfres poblogaidd Amazon, The Mallorca Files. So, Elen, ti'n abod y Mallorca fatha cefn dy law? Ie, byddwn i'n gweud na, ie. Fi wedi bod yn dod yma ers 2018. Ges i castio yn y Mallorca Files. Ie. Mae fe fel ail gatre, really, ers y 5-6 mlynedd diwethaf. Di gwario lot o amser ma'n ffilmio. Ydw i'n gwybod sneud yn ei badra clywed y chat ni fan, mor twnclyd. Dwi ddim yn gweiddi atych chi, sori, dwi'n ysmyn clywed yn mynd. Be welys di? So, deitha fi mwy am y cyfres i pobl sef di gweld y Mallorca Files, pwy ti'n chwarae? Okay, fi'n chwarae Miranda Blake. Basically, ffilmo dros yr ynys i gyd a loads o fel action and stunts a mae fe'n pretty full on, ond mae fe'n sport. Ti'n neud stunts dy hyn? Ydw, ie. Yes! Dwi'n mwyn buildio appetite chdi neud stunts trwy dydd, ynddi? Oh my gosh, ydy, ie. Mae fe'n cael license i bita be fi moyn, really. So be neidi ar ddwrnod poeth yn Mallorca? Wel, hyfen ia amdani ia. A mae Elen yn gwybod am just the spot. A maen nhw'n syrfio gwin fyd. Ideal. Wow, lle mae'r siop ice creams a gwyn ma? Just draw fan hyn. Yes! Mae Mr McCoys yn chwedlonol yn soier. Hyfen ia a sorbes yn defnyddio bob math o ffrwythau lleol. Cool. Dwi'n mynd am hyfen ia oren. A mae Elen yn mynd am sorbe plums du. Diolch yn hynny. Yum, yum. Ond o'n i bita un o dyn ôl am gwyn, ia? Ni. Wow, set wrth y ffenest. Number one spot. Mae'n o brawd yn, mae'n boiling. Cheers. Iechyd da. Hwna'n lyflu, mae mor sir. O, mae hwnna'n ei dda, ynddi? Really Mae'r un refreshing. oren ma, jyst dda. Jyst dda'r essential oil, ia. Incredible. Ti'n mynd trwy lot o ice cream pan ti'n ffilmio. Mae'n funny, actually, achos yn y series gynta, o'n i'n neud un golygfa lan o top y mynydd, a nhw ddim wedi dod o digon o ice creams oedd y popeth wedi toddi. Felly mae shot le mae cone, a maen nhw'n goffi rhoi tissue yn y cone, a ni'n goffi esgus mae ice cream oedd arno fe, achos oedd jyst popeth wedi toddi ar byddiwedd y di. Ond dim yn boiling yma bod tro na, ti wedi ffilmio'n gaeaf am ein oer, mae'n fyd da. Yndi, ie. Pam ni'n ffilmo lan yn y mynyddoedd, mae'n like bwrw eira a pethau. Ni'n goffi esgus bod ni'n ganol ar haf a bod ni'n dwy. Dim brain freeze. Ond dal, mae di stopio bita fo. Gael tri edrych y plum, Yeah, chdi? please, come on yma. Really refreshing. Sori, nes i orffan i fi. O'n iawn, wel, iawn, ni'n mynd i weid o ti ddim di rannu fyna. So be di well ar ôl hyfen ia? Na glasiad bach o win lleol i olchi fel lawr. Iechyd da. Iechyd da. Sio mwy. Ond mae Elen am dreitio fi fwy na hyfen ia a glasiad o win. Mae am fynd â fi i fwyty ffrind da yn Palma, y boi yma, Eddie Hart. Mae'n dipyn o ddiw yn y sîn bwyd yn Llundain a Palma. Oedd i fwyty seren Michelin Barafina yn Llundain yn torri tir newydd mewn bwyd Sbaeneg, a mae y rwan di agor El Camino yma'n Palma, sy'n dathlu'r gora o gynnyrch yr ynys a thu hwnt. Mae yna diws masif bob diwrnod a dim yn hawdd cael bwrdd yma. Ond chos bod Elen yn gymaint o fet, da ni'n cael y VIP treatment cyn i'r lle agor. Di'n hyfryd y fwy hefyd, sy'n Iawn, eitha. yndi? Edrych ar ôl ni. Holy spots, cool. Bert, ti'n yma? Good afternoon. Hi. How are you? Very well. How are you? Good to see you again. Very lovely to see My you. friend Iawn, Chris. ydi, am Chris. Hi, Chris. Lovely to see you. Well, welcome. Neis dy farfo chdi. Absolutely. Can we get you a drink to start with? O, serfetha. A cold beer. And for you? Surprise me. Would you like a cold cherry, or would you like or a glass of white wine? Cold cherry, please. Cold cherry. So, Eddie, while you're doing the drinks, can you tell me a bit about your story and how you've reached this point with El Camino? Absolutely. Mallorca. Well, there's a picture of my grandmother and my two aunts, and that's in 1949. So my grandparents moved here in the late 40s. Oh, wow. And so as a kid, we used to come out in the summer and visit them, and I fell in love with Mallorca. So after spending 25 years in London working in restaurants, and I wanted to change, and I was thinking, well, where should I go? There was only one place that I would come.
Mae Edi'n rili nabod I fwyd, a da ni'n cychwyn efo clams bach lleol, mae Edi'n galw'n popcorn y môr. Gosh, yeah. Gosh, lovely, sweet. Mae nhw mor bach. Mor felys. Gosh, hwnna'n lyflu. Fi'n diolch beth mae fe'n meddwl nawr yn gweud mae popcorn y môr o dde. Popcorn y môr. Mae yna asparagus efo sos romesco sy'n cael ei wneud efo pipura lleol a caws Sbaenaidd manchego. Asparagus a'n crunch, char ar y plancha. Yeah. It's gorau cael y crunch na. O, wedi cael ei coginio'n perffaith. Sos romesco. A mae'n mynd rili neis o'n manchego fyd ni. A un o'r platiau mwyaf poblogaidd yma, Cwni off, cwni off. tortilla shrimp cristal. Con gambas de cristal. Waw, drach hwnna. Waw, dal o fyny, cael close-up fewn ar hwnna. Ti'n rhaid fel tortilla fel a blaen let? Na. Iawn. O'n i torri fewn I hwn. Yeah, very nice. Oozy in the middle nawr. Fel yma tortilla i fod, ia. Amdani. Cer amdani. Ti'n gorau cael bod i mewn y sos, shrimp y tortilla. Oh my gosh, cwni off. Ti wedi cael hwn efo fama blaen? Na, dim hwn. Cariad mawr. Gyran y môr ydi. Bydd rioed fel dambas cristal o blaen. Mae hynna'n stunning. Mae'r flavour yn intense yn yw yn hall neis. A mae yna rhyw sos next level sydd yn meindio fi o prawn cocktail 9 fi yn yr 80s. Yes! Pimp da. Yes! Eddie, I know you're fully booked tonight. Got a big service coming, so diolch. Diolch. Well, Cariad mawr. diolch. And thank you so much for coming. It was really lovely to meet you, Chris. Elen, diolch o galon. Amdano stan bach di o Mallorca I fe. O na, diolch I ti. Bryn i'r un. Mwa, diolch o'r iawn, sori. Iawn. A dila fi'n cyfed Na, mewn fi fyd. gambas a plum juice.